God abeg. As you see me so, I don change. Eh? Hungry wan kill me for this country. I use God beg you. I know say e get when e be give me money. Na me use my hand scatter am. I know, I waste am. Even one better thing I no do. You talk say make we dey help the needy, make we dey help the poor, make we dey give hope to the hopeless, but I no dey do am. See, I promise you, if you fit raise me like 10 million naira, I go use 4 million contact the Samaritan Rehabilitation Outreach. I go push the money into their account. I dey see them for Facebook, I dey see them for Instagram. My friend don even tell me of their email address. Once I push them this money, I dey sure say dem dey help the needy. Dem dey help the poor, the disabled, the displaced. Even those who don lose hope for life, dem dey give them hope. Dem go use the money do free skill acquisition. Use the money dey support widows, dey support widowers. God abeg. The remaining 6 million, I go use am start business. I go use am better my life. Anything wey concern to pursue woman, anything wey concern to go club, anything wey concern to dey buy clothes, dey wear am once, dey impress people, I no go do am again. Fresh! Angel Fresh! Come, come, come. Fresh. See, I don dey here since dey listen to this guy dey pray. True, true, this guy don change o. If you see all the good plans wey he get, how he go take help the poor, the needy, everything, he get better plan. You mean am? You know say na you dey control alert and transfer. Baba, wire this guy 10 million. Make I check Heaven Bank. Go, go, go. Just support me. 10 million naira. Use am test my faith. Use 10 million test my faith. You go sense I don really change. Abeg. Abeg. 10 million! Jesus! 10 million naira! Hey! Hello, fine. E fine. E don be o. E don be. You know that apartment wey dey normally sleep for GRA? Hey! Yes, that one. Abeg, book five rooms down. Hey! Those white girls, arrange 15, put for the room. No fear, money dey. Buy drink, buy drink. I dey come, I go change my clothes. Omo, I dey come. Yeah. Fresh! Fresh! Reverse that money! Reverse that alert! No, no, no. Which kind nonsense be this one now? I think say this boy don change o. My God! Reverse that money!